Nyob zoo ib tsoom tub tsoom ntxhais tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv zoo siab rov qab los nrog nej koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv no. Kuv yuav los muab ib zaj dab neeg muaj lub npe hu ua Tub Yias thiab Maiv Tooj nkawd no coj los hais pub rau peb ib tsoom tub tsoom ntxhais tsoom phooj ywg tau mloog ua kev lom zem ua ke nyob rau hauv no. Ib tsoom tub tsoom ntxhais tsoom phooj ywg sawv daws, nej ho ua siab ntuj ntev los pab kuv mloog zaj dab neeg uas Tub Yias thiab Maiv Tooj nkawd no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, seb kuv ho yuav xaus mus li cas. Nyob li thaum ub txawm muaj ib tug hluas nraug lub npe hu ua Tub Yias, ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Maiv Tooj. Ces lawv txawm nyob rau ib leeg ib qho deb deb kawg nkaus li thiab. Mus ntawm Tub Yias lawv rau pem Maiv Tooj lawv zos thaj tsam mus li ib hnub ke nkaus. Ces txawm muaj ib co neeg nyob rau hauv Tub Yias lawv mus ua tshoob rau pem Maiv Tooj lawv lub zos. Ces Tub Yias txawm nrog lawv mus ua tshoob rau pem Maiv Tooj lawv lub zos lauj. Txawm mus pom Maiv Tooj zoo zoo nkauj tas zaj tas zog, ntsej muag mas loj dawb paug, muaj cag nrooj duav nqias nqib, plab hlaub mas dawb paug mos nyoos ntxim hlub kawg nkaus li thiab. Tub Yias los kuj zoo nraug caj so nciav, ces yiag qaim cob xub tiag tiag li thiab. Ces thaum no nkawd sib ntsib ces nkawd sib tham tau zoo zoo kawg nkaus li. Ces txheej laus ntawd mas tsis muaj xov tooj li peb tam sim no, es sib sib nco los yuav tau sib cuag mus los txhua txhua lub sij hawm li tam sim no. Ces sib sib nco los tsuas yog sib sau ntaub sau ntawv mus sib tham thiab sib noog moo li no xwb. Ces nkawd sib tham tau los tsis yog hais tias sib tham xwb lauj, nkawd txawm sib cog lus haus ntshav tes ua ke lawm, hais tias wb sib tham zoo tag npaum li no, muaj ib hnub twg yog koj dag kuv, koj xub tuag ces koj tos kuv, kuv xub tuag kuv yuav tos koj. Ces Tub Yias txawm mus cuag Maiv Tooj txhua txhua lub sij hawm los yog txhua lub vas thiv li no. Ces thaum no lub caij no los yog lub caij uas nthua nplej nthua pob kws li no, ces ntuj nag los tsaus tsis lawm thiab. Ces Tub Yias txawm, thaum Tub Yias ncav Maiv Tooj los lawm mas Maiv Tooj yeej ua npaws txhuj txhoo li no lawm. Ces Tub Yias niam thiab txiv txawm hais rau Tub Yias tias, Tub Yias, no lub caij no los nplej pob kws fab fab kawg nkaus li, es koj tsis txhob rov qab mus cuag koj tus hluas nkauj lawm, es koj los pab peb nthua nplej nthua pob kws ib ntus tso nawb mog. Thaum no ces txheej laus ntawd los lawv kuj mloog mloog lus kawg nkaus li, lawv kuj tsis zoo li peb tam sim no. Ces Tub Yias txawm tsis rov qab mus lawm lauj, tseg kiag tau ib nyuag hlis lawm. Ces Tub Yias tus hluas nkauj uas Maiv Tooj twb tuag lawm lauj. Ces Maiv Tooj lawv lub zej lub zos ntawd mas kuj yog nyob twj twj cuab thiab kuj yog muaj li 18 xwb. Ces Maiv Tooj niam thiab txiv lawv tseem muab Maiv Tooj tham tau peb hnub peb hmo. Ces txog hnub kwv coj mus faus ua cas lawv kwv Maiv Tooj mus txog rau ntawm qhov rooj, Maiv Tooj yeej tsis kam mus kiag li. Ces ob niag nees phuj daig rau ntawm qhov rooj, phuj daig khuam kaj khuam kus rau ntawd lauj, tsis kam mus li. Ces Maiv Tooj niam thiab txiv lawv txawm hais rau lub zej lub zos tias, Ab lawv, xyov yog vim li cas li, kwv pes tsawg los Maiv Tooj puas tsis kam mus ces ua li no lauj, rov qab muab nws dai twj ywm rau pem hauv plag tso. Yog peb nyob tau ces peb nyob, peb nyob tsis tau ces ntshai peb yuav tau tsiv lub zej lub zos no mus xwb lauj. Xyov yog vim tshuav dab tsi es Maiv Tooj thiaj tsis kam mus, ces ntshai yuav tau ua li no xwb lauj. Ces lub zej lub zos txawm teb Maiv Tooj niam thiab txiv hais tias ua li los ua li lauj. Ces lawv txawm rov qab muab Maiv Tooj coj mus dai twj ywm rau pem hauv plag lawm ntag lauj. Ces tab txij hnub ntawd ces Maiv Tooj txawm lwj lwj tas zog li lawm. Kua lwj mas ntws si rau puag nram niam no qhov cub li peb dag deb ntag. Ces ntsej muag mas o o o o plim pliaj ntua nplaig hlauv leg rau ib sab ho kua lwj mas ntws si rau ob sab pob tsaig lawm lauj. Ces lawv txawm hais no, cia peb zov li ib ob hmo ntxiv, yog tias peb muab kwv mus los tsis laib ces ntshe peb ua ib siab tsis teb tsaws chaw tsis lub zos no mus tiag lauj. Ces lawv txawm zov tau ob hmo tuaj tom qab, lawv tsaug tsaug zog kawg nkaus li. Ces nyias mas niam ncaws ncaws nyias qaij dwb de, tus pw los muaj tus ncaws los muaj. Ces muaj ib niag txiv kav xwm no, nws txawm tsis tsaug zog kiag li. Ces txheej thaum ntawd mas tsis muaj fais fab li tam sim no, ces phuj rauv lub niag cub tawg liab pluj plis xwb. Ces niag txiv kav xwm no txawm tig xub ntiag rau nram lub niag cub tawg nte nte taws. Ces thaum no txawm hnov niag nees nrov quj qev quj qev quj qev lauj. Niag txiv kav xwm ntsia zoj rau pem hauv plag na ntuj, Maiv Tooj ces twb sawv los zaum tus niag fiav ko taw suj si rau pem niag nees. Ces lawv muab ceg khaub ncaws Hmoob rau hnav, ces cov niag hlab se hlab liab hlab ntsuab mas dauv ywj yim rau hauv qab nees. Ces niag txiv kav xwm tsis tau luag kiag lauj, tab sis kav liam lauj, tsis pom qab ua li cas lawm, lawv tsaug zog tag thiab. Sim ntsia seb os, nws yuav sawv los ua li cas. Txiv kav xwm ntsia twj ywm ces Maiv Tooj sawv los, muab tus niag qaib rau ncoo dua noj ua lwj ua liam, muab cov niag mov laig dab noj ua lwj ua liam ntag lauj. Noj tsuag tsuag tag nrho rov qab mus qhau cev pw. Twj ywm tib tug ntsej muag plim pliaj ntus, nplaig mas zij tag nrho rau ib sab, ho plaub qaib mas lo qhov ncauj lwb li, mov los lo qhov ncauj dawb vog. Ces ua kaj ntug kiag tag kis, nim no txiv kav xwm hais rau lub zej lub zos thiab Maiv Tooj niam, Maiv Tooj txiv tej nyab tej nus hais tias, Ub, lawv lauj, zaum no Maiv Tooj mus ciaj poj ntxoog lawm tiag. Tos Maiv Tooj tsis kam mus ces yog li no lauj, nej tsaug zog tas lawm. Ces niag nees nrov nrov ces kuv txawm ntsia zoj rau pem hauv plag no ua cas Maiv Tooj cia li sawv los fiav taw suj si rau pem qab nees ces los muab niag qaib rau ncoo noj tag, muab cov niag mov laig dab noj tag tiag lawm, ntshe peb yuav nyob tsis tau lauj. Ces lawv txawm tias, Pom muaj tiag mas, muaj los mas, koj nej sim mus saib seb mas. Ces lawv txawm sawv tswb tsees mus saib, ub, muab qaib hauv ncoo noj tag lawm tiag lauj. Ces ntsia kiag na Maiv Tooj mas tib tug mas nim no kua lwj mas siv lawv puag nram qab pob tsaig ho nplaig zij zij de ho ntsej muag plim pliaj ntus ho plaub qaib mas los zawm zaws mov los dawb vog cov niag kua lwj tiag lauj. Ces lawv cia li tsis teb tsaws chaw tsis lub zej lub zos ntawd mus lawm lauj. Ces Maiv Tooj cia li sawv los mus ywm daws dom rau qab vaj tsib taug, niaj hnub tuav Tub Yias npe. Tub Yias, cas koj dag dag kuv es koj tsis tuaj, kuv nco nco koj thiab tos tos koj es tuaj mas. Tub Yias, tuaj kuv nco nco koj na has. Tub Yias, koj tsis tuaj tsam ib ntsis kuv lawv qab tuaj tom nej zos, puj hais no. Ces Maiv Tooj niam thiab txiv lawv yog lawv yug, ces lawv hlub hlub tshua tshua lauj, lawv txawm los soj. Los soj qab vaj tsib taug ua li cas Maiv Tooj niaj hnub sawv los hais li ntawd. Ces lawv ua ib siab lawv rov qab mus lawv tsis los lawm lauj. Ces Maiv Tooj niaj hnub sawv los yws duj dom li ntawd. tuav tuav Tub Yias npe ces txawm nyuaj nyuaj Tub Yias siab thiab ua rau Tub Yias nco nco kawg nkaus li lawm thiab ntag lauj. Kho siab los kho tag npaum, nco los nco tag npaum. Ces Tub Yias txawm hais rau Tub Yias niam thiab txiv lawm tias, Niam thiab txiv, xyov yog ua li cas ntshe Maiv Tooj noj tsis qab nyob tsis zoo lawm los ua cas, kuv yuav mus nco Maiv Tooj tag npaum li no thiab yuav nyuaj siab thiab kho siab tag npaum li no. Txoj sia yuav tu ntawm luag teb no tiag tiag li lauj. Yog nej tsis tso kuv mus cuag Maiv Tooj, ntshe kuv yuav tuag tiag tiag lauj niam thiab txiv lauj. Thaum no ces Tub Yias niam thiab txiv tej niam tij tij laug tias, Tub Yias, peb liaj teb fab hnub nyo li no tsis tau pub koj mus nawb. Tub Yias tias, Nej tsis pub kuv mus ces kuv tuag kiag ntawm no li ntag lauj. Thaum no niam thiab txiv ua tsis tau tes, Ua li los ua li os, tsis ua teb tsuag tsaus ntuj, tag kis koj yuav mus koj mus koj. Ces Tub Yias zoo siab hlo ces hnub ntawd mus txog ntua tom tsev kaj ntug tag kis, Tub Yias cuab tib ntxov sawv tsees los ua tau tshais noj tsuag tsuag tag nrho, ntim kiag tau ib pob mov rau hauv qab hnab, ncho kiag tau ib ce khaub ncaws tso plhuav rau hauv. Ces Tub Yias ces dhia duam daj duam do tuaj lawm ntag lauj, tiv nag qawv tuaj lawm li ntag. Ces tuaj tuaj txog ntua ua li cas tej tsis zoo li txhia niaj txhia zaus lawm, tsis muaj neeg mus ua liaj ua teb los li qub lawm lauj. Tav lub caij uas neeg los teb los zom zaws, me kab tsaus ntuj mas quaj zom zaws qab ke qaum ke ntag lauj. Tsis muaj ib tug neeg mus ua liaj ua teb los li txhia zaus li lawm. Ces kev mas fab hnub nyo tuaj ntxhuab taws. Ces Tub Yias cia li poob siab nthav, Tub Yias xav zoj, Ab, ua cas yuav txawv tag npaum li no es yog lawv lub zej lub zos no muaj dab tsi lawm lauj? Ntshe muaj tsov muaj rog, muaj dab muaj tsov pob. Ab, kav liam lauj, kuv nco Maiv Tooj tag npaum li no, ces mus kiag lauj, saib yuav zoo li cas lauj. Ces Tub Yias txawm khiav khiav tuaj txog ntua rau pem lawv qab zog uas Maiv Tooj lawv qab tsib taug. Cas hmab dib hmab taub mas luag nplwb nplas rau saum lawv tej qaum vaj qaum tsev tiag lauj. Me dib me taub mas dai dawb vog daj vog los tsis muaj neeg de ib lub noj li lawm. Ho txiv Cuab Thoj, txiv Mom Coos, nim no txiv Duaj mas ntxooj nyub nyem rau saum tej qaum vaj qaum tsev los tsis muaj neeg tu vaj tu tsev li tiag lauj. Ces Tub Yias, Ab, ntshe muaj dab muaj tsov, muaj tsov muaj rog, ntshe Maiv Tooj lawv khiav tas lawm tiag lauj. Ntsia zoj rau pem Maiv Tooj lawv qab tsib taug na, Ntuj, Maiv Tooj os, nqa rab niag khaub rhuab tuaj cheb, nim no zuj zis pem tiag, ho hnav kiag ib ce khaub ncaws. Ces ib ce khaub ncaws Hmoob ces ntsia zoj mas Maiv Tooj mas nyob tib tug cob xub ntxiag zoo nkauj tiag tiag pem thiab ntag lauj. Ces Tub Yias txawm tsa suab hlo, Maiv Tooj, kuv tuaj lawm os. Ces Maiv Tooj txawm tsa suab hlo, Tub Yias, koj tuaj lawm los cas kuv yuav nco koj luaj, koj yuav mus ntev luaj koj dag dag kuv os. Tub Yias tias, Kuv los nco koj kawg nkaus li thiab os. Ces ib leeg txawm khiav ib sab lauj, los txog ntua sib khawm kiag xwb pwg. Ces koj npuaj kuv nraub qaum, kuv npuaj koj nraub qaum, tsis nco qab ntsia lub ntsej muag li. Ces thaum ntawd Tub Yias twb hnov tsw tsw ib tug ntxhiab tsw tsw si thiab tsw tsw lwj li ntawd. Ces sib nco dhau lawm ces Tub Yias tsis nco qab ntsia lub ntsej muag li lauj. Ces thiab tsaus ntuj nyem nyo lawm ntag. Ces Maiv Tooj txawm muab Tub Yias tuav tes kiag nkag nplo rau hauv tsev, muab lub hnab tso plhuav rau tim txaj qhua, rub zog lub tog rau Tub Yias zaum ntua. Ua li cas tsev tsaus ntuj nti, qaib npua quaj zig qees qab vaj tsib taug, tsis muaj neeg pub li ntag lauj. Ces Tub Yias txawm hais rau Maiv Tooj tias, Maiv Tooj, cas zaum no kuv tuaj yuav txawv tshaj plaws txhia zaum, yog ua li cas lauj? Es ua cas na? Cov kuj tuaj txog rau nram tej kev neeg mus ua liaj ua teb los tsis muaj neeg mus li lawm, ho nej lub zej lub zos los fab hnub hnyo, es nej lub tsev los tsaus ntuj nti, nej tsis rauv taws qaib npua yuav quaj zij qees li no yuav txawv luaj lauj. Ab Tub Yias, koj txhob xav tsis ntau ntau os, twb yog lub sij hawm no yog lub caij uas cov neeg tab tom maj maj mus nthua nplej nthua pob kws li no, ces ntuj los los nag thiab es lawv laj laj mus rov qab, ces lub zej lub zos lawv thiaj li mus pw nram liaj nram teb mus nthua nplej nthua pob kws tag lawm. Ho kuv niam thiab kuv txiv lawv los mus pw rau nram teb ua teb tag lawm xwb. Es kuv tsis zoo neej na, kuv tsis tshua xis neej es kuv thiaj li tsis sawv los rauv taws thiab los pub qaib pub npua xwb los mas txhob hais dab tsi ntau. Yog li no ces kuv tuaj ib hnub no kuv tshaib plab kuv nco nco koj, kuv yeej tsis nco qab thuav su noj li, ho ntuj los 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 nag, ces kuv tiv nag qawv tuaj xwb kuv ntub tag lawm no no kuv kawg nkaus li. Yog li koj mus rauv taws rau wb ntes mus ua hmo wb noj yuam me tooj. Ab yog Tub Yias, kav liam los wb cia li pw xwb os, wb cia li kauv pam pw xwb ces tsis no lawm. Tub Yias tias, Ab, yog koj tsis kam rauv ces cia kuv mam rauv. Nkaus hlo rab niag riam coj los tws taws ntawm ntug cub. Maiv Tooj tias, Ab, tsis kam os, nim no tsis txhob rauv os, wb cia li nyob li no xwb os. Ces Tub Yias txawm nkaus hlo lub niag ntais coj los txhuam pluj plawg pluj plawg. Ces Maiv Tooj txawm los chua lub niag ntais rau ub rau no. Ces Tub Yias txawm txhuam rau ub rau no, phuj fees rau ub rau no, rau tim tej kaum vaj kaum tsev. Ces lub niag ntais cig pluj plawg ces ntsia dheev rau pem hauv plag na ntuj, ob niag nees mas khuam kaj khuam kus rau pem, ntsia kiag ntawm ncej tas mas qeej nruag dai zawm zaws rau ntawd. Cov niag txhib ntawg mas dawb vwj vog rau ntawm qab ncej tas tiag lauj. Ces ntsia dheev rau pem hauv plag lub niag qhov txos na has ua cas ib yiag nqaij npuas mas tuaj pwm tag, yeej tsis muaj neeg noj ib daig li tiag lauj. Ces Tub Yias txawm los zaum ntua, Tub Yias tias, Maiv Tooj, kuv dim dim zis kawg nkaus li ces kuv mus tso zis tso. Tsis tau, koj mus ces kuv mus thiab. Tub Yias tias, Koj mus ces kuv zis tsis los na, kuv mus tso zis xwb los mas. Tsis tau, koj mus ces kuv mus thiab, tsis kam. Thaum no lauj, Tub Yias txawm tias, Ab, Maiv Tooj, kuv dim zis tag npaum li no, koj tsis cia kuv mus ces kuv tso kiag ntawm no ntag lauj. Ces Maiv Tooj txawm tias, Tsis tau li ntag, koj mus ces kuv mus, koj yuav tso ntawm ko los tso li ntag. Ces Tub Yias txawm hais rau Maiv Tooj tias, Maiv Tooj, kuv dim zis tag npaum li no, yog koj hais tias koj tsis ntseeg kuv, cuaj los tsis ntseeg, kaum tsis ntseeg, mus muab koj niam thiab koj txiv lawv ib txhais nrhoob coj los khi kuv lub duav rau koj tuav txoj qab hlua, es kuv tawm mus tso zis. Yog li no, Maiv Tooj tias, Ua li kiag. Maiv Tooj txawm mus muab kiag tau Maiv Tooj niam thiab Maiv Tooj txiv txoj niag nrhoob, txeej laus tau mas muaj muaj nrhoob. Ces muab txhais niag nrhoob lauj zog saum hauv ncoo coj los khi kiag Tub Yias duav lauj, ces muab txoj niag qab hlua rau Maiv Tooj tuav. Ces Tub Yias tawm plaws txog ntua ntawm qab tsib taug muaj kiag ib lub niag plhuaj taub. Ces Tub Yias muab laum tsuag tsuag ce kiag tau ib taub dej txog ntua nram qab tsib taug, muaj ib lub hauv paus ntoo nyob nrad coj mus dai kiag rau nrad. Ces suav ib tug maum tuv tso plhuav rau saud, muab txoj niag nrhoob khi kiag rau niag hauv paus ntoo. Muab kiag niag maum tuv tso plhuav saum niag hauv paus ntoo ces, o yog, Tub Yias ces khiav ntag lauj, khiav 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 qab xub tsaus nti tsis ntsia tom qab li ntag lauj. Ces Maiv Tooj thaj tsam li tib pliag zoj ua cas tsis pom los li ne. Maiv Tooj txawm tib rub tib rub daig niag hauv paus ntoo tawv tawv thiab, lub plhuaj taub los dej nrov tsuj tsuag li tso zis thiab. Maiv Tooj, Tub Yias, cas yuav tso ntev tag npaum li, tsuag tsuag los kuv nco nco koj na. Niag maum tus tias, Tos rawm mas. Luag tej txawm dim dim zis, luag khiav khiav tuaj ib hnub no luag twb tsis nco qab tso zis tag nrho, luag dim dim zis na. Au, nyob nyob ib pliag tsis pom los Maiv Tooj, Tub Yias, tsuag tsuag los na has, kuv nco nco koj heev na, tsuag los. Niag maum tus tias, Tos rawm mas kuv tso kom zoo zoo siab tso mas, koj ua li ko ces kuv sav zis lawm. Maiv Tooj tias, Aw. Tib pliag zog Maiv Tooj rov qab rub rub rub, Ab, ua cas ne, Tub Yias dag kuv xwb pob. Maiv Tooj tawm plaws txog ntua, ua, yog lub niag hauv paus ntoo xwb, niag maum tus hais lus xwb. Maiv Tooj tsa suab hlo quaj, Tub Yias, cas koj dag kuv xwb os, cas koj khiav kuv lawm os. Tub Yias, tos kuv na. Tub Yias, tos kuv na has, kuv nco nco koj na, kuv yuav nrog koj mus thiab. Thaum no ces suab ploj loog ntag lauj, lawv Tub Yias qab ces Tub Yias txog lub roob, Maiv Tooj txog lub hav, Maiv Tooj txog lub roob, Tub Yias txog lub hav lauj. Khiav khiav los txog ntua rau tom Tub Yias lawv lub zos tiag lauj. Ces aub mas tom tsheej tsaug ces Maiv Tooj ces twb yuav ti yuav ti yuav ti Tub Yias nraub qaum thiab ntag lauj. Ces txog ntua rau nram qab tsib taug ces Tub Yias, Niam thiab txiv, tsuag tsuag lauj, zaum no kuv tsis yuav nej hais, kuv mus tham tau poj ntxoog lawm lauj. Maiv Tooj ces twb mus ua poj ntxoog lawm lauj. Ces Tub Yias niam thiab txiv lawv qhib plho qhov rooj ces Tub Yias nkag plho kaw nkaus xwb ces aub ces tom ib ntshuav ib ntshuav ho tom tsheej tsaug ti nkaus ntawm qhov rooj ces Maiv Tooj ces niag, Tub Yias, qhib qhov rooj na, cas siab phem tag npaum txawm kaw qhov rooj thiab. Tsis tau li ntag, khawb kig kaug rau qab vag tsib taug los txog ntua qhov rooj dawb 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 yuav tau tiag tiag. Ces ua Tub Yias niam thiab txiv ces nkaus ntam nkaus hmuv ho nyob cuag tsi ntawm qhov rooj zov. Ces Maiv Tooj ces quas las ces aub ces tom tsheej tsaug rau qab vag tsib taug rau qaum vaj qaum tsev rau ntug zej ntug zos. Ces tab txim hnub ntawd ces Maiv Tooj ces los yuj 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 Tub Yias ces Tub Yias mob mob si si yuag yuag, yuav ciaj tsis ciaj yuav tuag tsis tuag. Ces Maiv Tooj niaj hnub mus nyob tom kev hem cov niag neeg mus ua teb, mus tsuag ntshav rau. Nim no mus muab sawv daws cov niag mov su tom tej liaj tej teb noj, ua kua lwj mas lo mov tag nrho, mov mas txeej dawb vog ua lwj ua liam. Ces Tub Yias niam thiab txiv ntom neeb kaum tsawv rau qab zeg hauv zos los yeej hais tias Tub Yias tus hluas nkauj thiab Tub Yias nkawd ces tau haus ntshav tes sib cog lus lawm. Yog Tub Yias tus hluas nkauj tos tsis tau, Tub Yias mas yeej tsis tag li no ces thaum no los Tub Yias niam thiab txiv lawv tu siab nrho, lawv tsis ntoj neeb kaum tsawv saib li lawm lauj. Tsis ntoj neeb nthuav yaig saib lawm ces kav liam li lauj. Ces Tub Yias mob mob si si, ces Tub Yias cia li tuag lawm lauj. Ces Maiv Tooj cia li tos tau Tub Yias lawm ces nkawd cia li mus ua dab poj ntxoog nyob rau qab zej hauv zos, mus hem neeg rau ub rau no tom tej teb, mus muab Hmoob tej niag mov su noj ua lwj ua liam rau ub rau no. Twb tsis tau tav su los Tub Yias thiab Maiv Tooj nkawd twb mus muab luag tej mov noj ntog no dawb vog rau ub rau no lauj. Ces thaum no ces nkawd cia li mus ua dab poj ntxoog nyob hem neeg thiab tu coj tu ces li no lawm. Ces ib tsoom tub tsoom ntxhais tsoom phooj ywg sawv daws cov uas nej ho sib tham tau zoo zoo los tsis txhob cog lus haus ntshav tes li Tub Yias thiab Maiv Tooj nkawd nawb. Yog tias leej twg cog lus haus ntshav tes lawm ces yeej tsis dim kiag li. Yog hluas nkauj xub tuag los yuav tos kom tau tus hluas nraug, tus hluas nraug xub tuag los yuav tos kom tau tus hluas nkauj li no ntag nawb, ib tsoom tub tsoom ntxhais sawv daws nawb. Es hnub no kuv zaj dab neeg los xaus li no xwb. Ib tsoom tub tsoom ntxhais tsoom phooj ywg cov uas nej ho los nrog kuv mloog kuv zaj dab neeg thaum pib mus txog rau thaum xaus lawm los thov kom nej tsuas muaj noj qab nyob zoo xwb. Peb mam li sib ntsib tom ntej no mus ntxiv nawb mog.